Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I un felis meinta, pueblo di Kòrsou. Awe djasabra 30 di mei, dies, kiko di Chris? Diesnuebe seis nuebe? No, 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 awe ta 30 di mei 2015. Sí, shownan, 30 di mei diesnuebe seis nuebe, un fecha konosí pa henter e pueblo aki. I awe despues di lokualnan ku a akontesé 30 di mei diesnuebe seis nuebe, un dia kaminda ku ministronan ta para ketu rato na e fecha aki. Aki rato nos lo elaborá mas riba 30 di mei diesnuebe seis nuebe. Aki nan nos ta live for di studionan di MFK, un meinta drùk, un meinta. Ku masha hopi aktividat di nan, nos ta yama di mes tur nos radioyentenan un felis mainta. Danki pa permití nos un bia mas di drenta den boso kas. Anto den momentunan aki sede di MFK habrí for di nuebe ora di mainta pa tur esnan ku a keda di bin buska nan lòtnan pa e sorteo di e SUV-nan di 27 di augustus awor. Manera bo san sa, nos tin dos auto nobo un bia mas, ku ta e Haima S5, ku ta un auto full ekipá, SUV, i nos tin di mes tambe e di dos premio ku ta e Great Wall M4, ku ta e mini SUV ku ya ta di, ah, C3 di tres bia no, ku nos ta nos ta lòt un Great Wall mini SUV. Sí, e biaha ta di tres, e biaha ta un color blanco. E diferencia ta cu na augustus locual bo ta bay gana cerca nos ta autonan di aña 2016. Nobo nobo, nan ta yega den simannan di augustus, cuminsamentu di siman di augustus, y di mes nos a zorg pa Star Motors duna nos e autonan aki cu den e sorteo di 27 di augustus. Abo pueblo, abo suidadano, abo yu di Kòrsou den e pais aki, abo ku ta traha tur dia pa bo por logra yega na bo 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 ingresonan pa bo por kria bo famia, MFK, Movementu Futuro Kòrsou, selebrando su di promé lustro, su sinku añanan di eksistensha, e aña aki tin shete outo. Shete outo, dos a bai kaba. Sinku mas na kaminda te ora nos yega na final di aña, anto esaki ta lokual ku nos ta preparando awor aki, sorteo di 27 di augustus. Hopi hende a haña nan yamada, hendenan ku a kumpra lòt 9 di aprel ku a haña un chèns di ripití nan numbernan. Ayera drùk aki den nan, awe un bia mas fin di luna hopi hende duna nan fecha ku awe nan ta bin buska nan lòt bin paga pa nan ta den wega. Wèl. Esei ta tumando lugá. Ku ora bon shownan, esunnan ku no a bin tuma nan lòtnan ainda, despues di dies di yüni e lòtnan aki ta bai mesa i nan ta wòrdu rebendé ku esunnan ku ta bin kumpra live den studionan sede di MFK. Ke men nos ta wardando e lòtnan, pero nan no ta keda wardá pa semper. Na momentu ku bo a wòrdu yamá dos bia i di tres bia bo no ta bini, e lòtnan Ta bai mesa. Nos e servisio djawe ta nos ta bri kla pa sirbi bo pa bo bin paga bo lòtnan ku a wòrdu reservá. Bon dia meneer. I shownan awor aki tambe hoy nos a kabi launch riba nos kuentanan di Facebook potrètnan djakidenan e ambiente ku tin akidenan pasobra otro siman djarason tin Algu nobo ku Movemento Futuro Kòrsou ta bai introdusí den nos sistema. e lòtnan aki yega mas serka di bo. Awe, awe, 30 di mei, preparando pa e sorteo di 27 di ougùstùs 2015 kaminda dos outo por wòrdu ganá. Den e kaso di nan no ta outonan komun i koriente, den e kaso di nan tabata nan ta SUV's, shownan Sport Utilities Vehicles. Esei ta e denominashon, SUV ta e denominashon pa Sports Utility Vehicles. Shownan, skucha e spòt ku ta bezig drei awor aki na radionan yamando bo, anunsiando bo e sorteo nobo di Movimento Futuro Kòrsou ku dia 27 di augustus awor lo rifa dos outo nobo nobo di aña 2016. Skucha. Den 2015 ya ta tin dos ganador. E próksimo ganadó di un outo 2016 por ta abo. Hala bin aden, pasobra ougùstùs ta un SUV Haima S5 i o un Great Wall Mini SUV M4. Tur dos outo di aña 2016. I no lubidá ku ta sinku florin so so pa chèns pa gana dos outo. Kore yega na sede di MFK tempran, ranka bo lòt, paga bo sinku florin pa bo ta den wega. Dia 27 di ougùstùs abo por ta e felis ganador di un SUV. No lubidá ku ta MFK so por brinda bo e posibilidat di tin dos chèns di gana un outo. Hala bin aden! I asina ei, pueblo, nos ta full den akshon akinanan na sede di MFK preparando pa e sorteo di 27 di ougùstùs. Ora bon, abo ku a reservá bo lòtnan, nos tin akinanan, lo duna bo fecha pa bo bin piki nan. Nan ta pendiente wardando riba bo. Awe nos ta bri te ku sinkor di atardi, speshalmente pa duna bosan e kontribushon. Esnan ku a kumpra lòt semper bai un chèns di por ripití bo numbernan, anto ku bo numbernan ta reservá. Ya ora nos ku yama bo di tres bia, shonnan ta di laster bia ku nos lo yama bo pa bo lòtnan reservá. Despues di esei e lòtnan ta bai mesa. Shona nos ta riba e kanal di MFK tambe, bo por subi riba gerritschotte.com, bo ta bai na MFK TV i bo ta wak nos live, skucha i wak nos live. Bo por subi tambe riba movimentofuturokòrsou.com, movimentofuturokòrsou.org, movimentofuturokòrsou.net òf riba mfk.cw. Riba nan tur bo ta weta e. E button ku ta bisa MFK TV, riba esei bo ta klik den momentunan aki i bo wak nos live for di studionan di MFK kinan na Saliña shownan. Aki rato nos ta pone un shot tambe den e sala pa esunnan ku ta siguiendo nos atrabes di nos streaming. Aki den nan ta druk, hopi trabou ta susediendo, Polanco ta bezig, Benito ta bezig, Kenneth ta bezig, Cetre ta bezig, Karin ta bezig, henter e team. Shona dam un grit di legria ei! Aki den nan ta, nan ta manera drumí na soño ainda si. Dam un grit di legria ei! Ryan, ke a pasa Ryan? Ah, boca ta yen. Ok. Nan ta comiendo su bakobe ei. Shonnan, no aki den un team specialmente preparando tur cos pa e sorteo di MFK, Movimento Futuro Kòrsou, dos outo nobo nobo, dos SUV, e Haima S5 di Star Motors, anto tambe e Great Wall Mini SUV M4 ku dia 27 di augustus riba sorteo di Brièchi Nashonal. Entonces e biaha aki si tin mas outo pa bo. Si e ganadó, un di e ganadónan di un di e outonan aki den nan, for di dia ku el a gana outo el a bira un simpatisante grandi di MFK. E ta ronda MFK tres bia pa siman por lo muy ménos. Sí, e ta gradisido. Nos ta wak e outo, el a regalá su kasá, dus òf ta su kasá a gan'é, ratu ratu e tin mag di fi'é. Sa ku a kos den ka den otro den famia Kunst, pero nos ta nos ta yama wèlkòm na tur e famianan. Ku a gana outo den pasado ku Movimento Futuro Kòrsou i awe ta un di e famianan felis i kontentu i nos ta sigui riba e mesun ruta aki, sigui hasi mas famia kontentu durante di aña 2005. Ayera. Shonan, Kunst, m'a topa bo ruman homber ayera. Kunst, Duana. E di, ta ruman e Canada ta. Bon, ex Duana. Once, always. Shonan, ayera tambe un ambiente fenomenal ayana na parkeerplaats di e proyecto magno, e mega proyecto Sambil, uriba su parkeerplaats ayera, e arena di Viva la Musica Latina a wordo, e parkeerplaats aki a wordo transforma den e escenario caminda y mi tin cu bisa bo cu e Gregory Colina y e banda cu a wordo hinca den otro ta tur hende tabata papia dje cos ey, tur hende cu a yega laat net ora Gilberto Santa Rosa tabata cantando ta hendenan cu a bisa hombo cu tur hende den E parkeerplaats n'e momento den e arena di Viva la Musica Latina tabata papiando di con bon nos banda local Gregory Colina y henter e orkesta a deleita henter e publico presente cu un un como ta yama e coy? Un charter di canticanan. Un repertorio fenomenal caminda cu hopi di e canticanan cu nos tin grabá den nos mente a zona. Pabien na señor Gregory Colina y henter e orkesta. Anto, no, great, great. Tabata ta un anochi fenomenal, fenomenal. Mi mes tambe tabata tei pa combersa un rato cu El Canario tambe, cu tabata tin bon palabra pa Henter e orkesta y manera bo san sa awe Canario lo haci un acto di presencia cu su orkesta pero mitar di su orkesta so el a bin cu. Cedric bo sa dicon? Pasobra e otro mitar ta su banda local. El Canario a dicidi cu e ta bula cu mitar di su orkesta e otro orkesta e ta harmele cu su Músikonan, nos ta konsiderá nan su músikonan lokal. E di fe tempu di Feco Gomez ku e e lokualnan ku tabata ta akontesé ántes den Festival Center, e tin pleno konfiansa ku e músikonan lokal por pick up su kantikanan i presentá di un forma eksepshonal. Ke men esaki tabata ta un grato notisia di tende El Canario. Anto e di e ta bon amigu di Gibi Doran. Mi di bo konosé Gibi? E di ma mas ke klaro konosko a Gibi. Konosko a Gibi. E di e tin un un restaurante na kapital ei na Santo Domingo. Nos a kombersa un ratu di Repúblika Dominikana. E ta biba na Repúblika Dominikana i ratu ratu tambe ta na kas na New Jersey. Pues e ta bòns den dos kas. Bo mester sa e bida di artistanan ku ta hòp den avion drenta duna presentashon aki despues di un ratu nan ta den otro pais. Un bes aki Gilberto Santa Rosa tambe di esun ora aki a keda di lanta su buelo ya rumbo pa su otro kompromiso. El a keda di breakfast meinte ku El Canario ku su team. Bo mester sa nan a topa otro, ta koleganan ta i asina i shownan awe Olga Tañón a. Oyente den parti tambe bon dia. Un felisashon grandi na e organisadornan di Viva la Musica Latina. Amo sali mitad di kuater mardugá ku djidé. Gaña. Te men di. Amo bai dies dos or te men abo a ba bòlta shef pa. No, amo pèrdè e promé banda amo pèrdè mi un tiki lat pero tremendo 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 Gilberto Santa Rosa tremendo ku Acuerdo tres aña pasa mi ta wak Gilberto Santa Rosa na Aruba ma sali bai lag'e riba mitar pero loke el a haci ayera tremendo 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 un Jorge Celedon tambe cu su tremendo bañanan no ta kere esunnan ta perde ayera awe ainda bo tin posibilidad di cumpra bo carchi sorry nan ti tempo di bira grandi pero henter e organisacion tur cos perfectamente ta den otro. Un pabia, un pabia di kurason nan tin di spera awe ku nos por yega hopi mas tantu hende ku ta tin ayera. Hopi espasioso e e e parker plats kaminda esaki tuma lugá pero hopi hopi espasioso. Bo ta kana trankil, bo ta move trankil, bo ta wak tur kos bon. No, tremendo, tremendo. Awe ta Alberto Barros, José Alberto el Canario. Correcto. Y awe, manera mi ta bisa hoy, Alberto Barros, José Alberto el Canario, El Gran Combo y di mes e atraccion di anochi Ku ta Doña Olga Tañón. Anto. Olga Tañón di ker ta aparte ku su kantante, loke ta kanta no ta malu ni bon, pero shownan a manera di Olga Tañón ta resaltá pa e manera ku ta move riba tarima, e manera ku ta baila aktivo, no ta para kanta dje un banda pa otro, baila tremendo, tremendo, tremendo. Mi sa ku Olga tambe ta bira hopi hopi grandi awe nochi den show. Anto Olga, kiko ta un di e, sa, mi ta bin bay awor. Nos tin un kos ei, Chris? Ya, nos tin algu di Olga Tañón ku nos por, nos por bin bay riba dje. Kua ta un di e, e kantikanan mas konosí di Olga Tañón? Karin, Olga Tañón, kua ta un di e kantikanan mas konosí awor aki? No? Karin, Karin ta den kantor di MFK tur dia, homo. E ta Amor Secreto. Esei ta un suave ku algun aña pasá la hasi a la ta hit grandi ku mi ora la presentá na Aruba. Tremendo hit. Esaki ta konosí. E ta konosí, si. Hesus, ta masho bini ta bisa man. E puntra ku den sala awe ta masho bini ta bisa man. Ah, cuantos han tenido un amor secreto? Shownan, awenochi Olga Tañón y un pabien tambe na señora Carol Capriles cu su schouder completo hinca den e evento aki cu a sabi di converti den e prome anochi djis despues cu e apertura suave di e centro comercial Sambil a tuma lugar. A sabi di kombertí e lokual ku nos tin ayenanan huntu ku señor Steve Hudson den un esenario, un arena biba la músika latina. Enton shownan awe masha simpel. Shelu, shelu, bo ta den un esenario awe pa bo wak kuater artista, kuater artista pareu shownan. E karchinan ta valid, ta disponibel na Melsers Caminada, na tur e kuater Pizza Hutnan, na tur e shete pompstationnan di Vandy's ku ayer anochi bayendo yerando Cesely tabata ta da paso karchinan a kaba. Karchinan djayer a kaba na sinku pompstation. Anto era ei mester a cha ku rato ku señora Carlo a ku por a ranka e karchinan for di e paketenan anto kuminsa bende nan individual. Mi ta kere Sambil tambe. Nos a bin ta konsentrá riba Sambil komo un sentro komersial ku ta bai duna un empuhe ekonómiko na nos pais. Pero mi ta kere Sambil a hinka su kurpa den un problema yera tambe. Nos tin un sitio mas pa konsierto na Kòrsou. Mi a keda impreshoná, mi ta maginá mi si, pero. No, riba e parkler mi a tende yen hende. Hende ta papia ku hende, hòm, car wash, nos por organisá kinanan, evenemento, misa, ta yen kon a tende. Pero e parkeerplaats bèrdat 35.000 meter kuadrá di un sentro komersial pero rondó di dje koroná ku parkeerplaats. Ayer esei segun mi no tabata un problema. A mi yega lat, mi a para mi outo den kurá di San Miguel. Bou di lus. Bou di lus. Pero pa bo mi. Anto un kurá será. Kurá será. Korekto. Mi a para mi outo paden, mi a yega te te mitad di dies segun mi dies or, anto mi a para paden. Sí. Shownan, Movimento Futuro Kòrsou. Un nota pa broma, pero ta un di e proyektonan ku nos a bisa bo na 2011 ku e ta bai bin Kòrsou i e ta tumando luga. M'a manda mi minister di Infrastruktura tempu bai wak Sambil Paraguaná. Mi mes a bai Caracas, m'a wak Sambil Caracas. Mi tabata na apertura tambe di Sambil Santo Domingo. Gobierno a kai na e momento di e kaba, pero famia Cohen a invita mi pa e evento aki y nos a haci acto di presencia y nan tambe na Sambil Santo Domingo y awe nos tin cu bisa bo cu e di dies Sambil, e di dies centro comercial cu nos conoce di e grupo Sambil, e di dies a tuma lugar a habri y a haci su aperturanan aki na Kòrsou. Anto ayer anochi ta tin un komersiante lokal ku a komprendé awe meinta e ke e ke un yabi, e ke un unit, e ke habri su negoshi den Sambil purá purá purá. E ke pa djaluna awor ya kaba di yabi den su man pa e kuminsá drecha su konsepto di su negoshi den Sambil. Ke men esnan ku no a kana dilanti awor aki ku Sambil a habri i poko poko Shownan, nos lo wetando ku te ku ayera mi ta bisa, mi ta papia ku Cesely, pueblo di Kòrsou, anto mi bisa e hòmber, ku nos ta bai ku Sofia? Koredor un ta atraktivo. Un nos ta bai Boulevard, Mambo, ok, nos ta bai Mambo. Un nos ta bai Dierentuin, bon, nos ta bai Dierentuin. Shownan, a yega Dierentuin siman pasá na porta, nan di ku mi Dierentuin. ta será. Gobièrnu a laga sera dierentuin. Kuenti nan tin ku kòrta rama, nan tin ku kòrta mata. Soba dje dierentuin ta den un proseso di un konsepto nobo ku masha hopi di nos a duna un kontribushon i tur luna awor aki ta dunando un kontribushon. Mañanan den World Trade Center den un evento, un feria ku ta tin, ta tin un booth di Parke Tropical nobo. M'a firma un standing order ku tur luna mi ta hasi un donashon na Parke Tropical. Awor mi ta yega Parke Tropical, gobièrnu, Ben Whiteman, a laga sera dierentuin atrobe. M'a komprendé ku di un banko lokal a ofresé pa nan patrosiná huntu ku henter e konsepto di e Parke Tropical nobo aki, se trae un nan ke konvertí e koki den un zoológiko. Realmente un zoológiko ku bestianan, ku animalnan ku na un dado momento shonnan di e edat di sero pa kuater aña bo ke pa bo yunan eksperenshá, tende tur e sonidonan, mira tur e bestianan, bo ke pa nan tende tur tipo di idioma, bo ke pa nan opservá te momento ku nan ta capture tur kos, tur kos, tur kos. Unda mi ta bai ku e yu? Awor aki Sambil tambe ta un opshon. Sambil tambe ta opshon. Ake si hopi bezoek shownan, hombo. Ingeniero Ramfis Colvin, ha? Chris, nan un mic aki hombo. Nan un bula den hombo. 30 di mei 1969, awe nos ta 46 aña despues shownan. Ha? Ramfis Colvin. Bon dia, kon bai? No tin mic nada, bai un tiki, so se ta tamaño extended. Michael Jordan. Michael Jordan. Anto. Maradona. Kon ta, Ramfis? Bon, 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 bon. Nos te, nos te. Ma perde 10 kilo. Si? Aha. Bon, bon, bon. Ke, dieta Cooper? No, dieta, no. Diet Cooper? Mas o menos, algo, algo mezclá, diferente, diferente dieta. Ok, ok. El a bai si. Awe Ramfis, 46 aña despues, 30 di mei 1969. Bo ta hopi serka di Refineria Isla. Bo sa ku tur kos a kuminsá einan. Si. E kosnan ku un dado momento awe, e tempu ei, hende koló skur, hende di koló, un tabata tin e espasio den nan propio pais pa nan por a duna i brinda na nivelnan mas haltu den kompanianan. Kosnan kana yena, kosnan a eskalá, a bin un un manifestashon di e disgustu di un grupo demasiado grandi. Awe 46 aña despues, abo ku ta den refineria hopi, kon e kosnan ta awe? E impakto di 30 di mei 1969, apesar di tur e kosnan ku por ta nos no lo tabata ke pa sosodé den nos pais, ku a sosodé, edifisionan ku nos a pèrdè, monumentonan ku a bai, e disturbionan ku a tuma lugá, ku hopi biaha lo bo ke pa sin disturbio kos bon impaktá, pero tòg ta a base di disturbio na e kosnan a bin kambia. Awe 46 aña despues, abo ku ta den refineria hopi, komo ta bebe? Bo sa e siman aki mi ta den, so di isla di Bula bai dòk no, mi ta den refineria. Si, bo ta den dòk di hende. Si. Korekto. Anto awe mainta mi a bai breakfast ku un grupo di hende ku ta hasi parti di mi team di e construccion mi ta bai di dia 28, nos a bai breakfast na La Cabana. Awe ta cuanto aña pasa? 25 di mei? 46. 46. Ami ta no solamente na bida, pero mi a wak. Mi tabata na Kòrsou e dia ei. E tempu mi ta na Kòrsou. Studiante, stagiaire, na isla. Na La Cabana, kiko mi ta mira? Mi ta mira masha tantu hende tipo turista òf en todo kaso hulandesnan. Wak bon, bo ta mira e hende Por esun ku ta sirbi. Niun otro kaminda bo ta mira hende skur den pida Kòrsou ei. Ta manera kos e turista òf e makamba ku ta aki ta hasi parti pa loke bo ta kumpra, e echo ku un hende skur den épokanan kolonial ta sirbié. E tin algu atenshon tur kaminda. Bo a kuminsá papiando di kiko tabata abuso e tempunan. Yen tur. Awor, pa mi, frankamente, te awe, 46 aña pasá, Nos ta danki na, por ehemplo, danki na 20 di mei, nos tin un bandera, pasobra nan a Black is Beauty duna nos un bandera pa tene nos ketu. Nan a duna nos un gouverneur skur pa tene nos ketu. Nan a duna nos un gewerkhebber skur pa tene nos ketu. Pero waar het om gaat, ku ta ekonomia, ku ta kuminda na mesa, ku ta rekonosimiento, esaki ta nos pais, nan duna nos. Awe kiko a kambia fuera di e echo ku nos tin yu Kòrsounan ku a bai siña, nan a bai siña bin bek Kòrsou, ta danki 30 mei, nan a bai haña un beurs siña, e tempu ta tin òf algu pone bo ta tin Acosta Gomez, bin bek, bin bek ku un bon studio, hasi pió. Òf meskó ku loke e kolonialista a hasi promé ku esei. Dus mi ta puntra mi mes, kiko a kambia? Si algu mester bai kambia, ta wes tin ku bai kambia. Kòrsou tin 46 aña den un boto sin bai niun kaminda, ni pariba ni pabou. E begrip wie betaalt bepaalt ainda ta ei. Yu Kòrsou ta den un bondage polítiko, finansiero, finansiero, ekonómiko i asta religioso. Nos ta pensa den mesun kos bieunan di promé ki tempu ei. Iglesianan ainda tin un ròl meskos ku promé ku 30 di mei, 69, ku te awe nan tin. Dus, si algu mester kambia, ta boso hóbennan. Di MFK mester bai ser paso nada no cambia. No rabia comisionnan ta asina ta. Sí, wak, e impresion ei berdad awe bo ta sinti el mas i mas. Nos ta wordo predomina un bia mas di nobo. Sí, awor aki antes aya, prome cu aña 69, abo Santa mucho yong, bo ta corda tempo ei? No, mi nace mes. Ami ta corda cu nan tabata batibo. Ami ta kòrda ku hende ta gana shen florin pa luna. Mi ta kòrda ku meneer skol ta gana shen florin pa luna. Mi ta kòrda mi tata ta konta mi ku e por a papia papiamentu na skol. No. Skol di frater, Si. nan tabata strafe, batié, Pone bo ke kenil, papia papiamentu. pone bo kenil riba pieda. Mi ke men di tur e kona ei nan tabata usa antes ku nos tin ame múskulo físiko. Awe nan ta usa euro. Awe nan ta usa euro. Wie betaalt, bepaalt. Bepaalt. Ke tu bai. Shonan, Rafi Skolvin ta nos orador principal pa e anochi di 12 di juni. 12 di juni MFK ta bai tin un fundraising gala dinner caminda cu nos ta bai tin di mes un festeho, ta bai tin un cuminda suculento di The Trader. Di señor Halabi, Tony Halabi cu su ekipo, pero nos ta bay tin un orador special. Awe nos tin un yapa di dje, nos a papia un rato over di 30 di mei 19 6 nuebe, e di cu mi ayer e ta drop in un rato awe meinta, el a drenta el a bula den mesora, e ta den e programa live na e radio mas scucha na Corsou, Radio Mas 99.7, pero toch mi ke laga bo tende pasobra e dianan aki Kompanianan ta hañando mashopi yamada di nos di Movimento Futuro Kòrsou, entre otro mi mes, i nos ta bendiendo nos mesanan p'e anochi aki. No ta mafia rusiano, no ta mafia italiano, no ta mafia brasileiro, no ta mafia di niun kaminda. Ta nos kompanianan lokal ta duna nos e supòrt finansiero pa nos por tei komo organisashon polítiko pa awe nos por hasi e trabou ku nos ta hasiendo. Skucha un ratu e evento di 12 di yüni ku Si bo no ta un kompania ku a kumpra, a yuda òf bo no ta ei presente e dia pasobra bo no tin un karchi ainda, e karchinan ta na un monto haltu pasobra ta un fundraising e ta, pero yama nos, 461 7766 djaluna nos por bende bo un karchi pasobra e dia ei Ramfis Kolven, ingeniero Ramfis Kolven ta bai tin un intervenshon di primera ora, kaminda ta bai papia ku over di e tema. Den kuadro di selebrashon di su promé lustro Movementu Futuro Kòrsou, MFK, ta organisá un interesante Fundraising Gala Dinner djabièrnè dia 12 di yüni di ocho or djanochi pa dos or di mardugá den World Trade Center. E oradó prinsipal lo ta Ramfis Kolfin. E tema ku e lo trata riba e anochi aki lo ta Gobernashon komo nos immune system. Hashonan. Ami ta Ramfis Kolff i mi ta bo keynote speaker dia 12 di yüni unda MFK na WTC ta selebrá su fundraising gala dinner. Bin skuchá mi papia di gobernashon komo nos immune system. Nos immune system ta lokual nos tin den nos sanger ku di naturalmente e ta protehá nos kontra kualke infekshon di manera ku un simpel virus verkoud di kaya no por bira un pulmonia. Nos gobernashon, nos gobièrnu tin e mesun ròl ei. Gobernantenan ta e salu di nos ekonomia, e salu di nos saludat públiko, di nos finansiasnan. Parlamentarionan i parlamento ta e lus den nos klaridat. No falta. Bo no por pèrdè esei. Mi ta loko pa mira bo. Bin skucha mi. Bin topa ku mi. Animashon lo ta na enkargo di Gio Fuertisimo i Doble R. Pa informashon i reservashon por tuma kontakto na 461 7766. Dia 12 di yüni bin selebrá sinku aña di Movementu Futuro Kòrsou. Movementu Futuro Kòrsou, awor mas ku nunka! I esei ta 12 di yüni 2015, djabièrnè, aki 2 siman, kaminda nos ta den World Trade Center. Shona, nos ta bendiendo e karchinan aki ku kompanianan, un fundraising ta, e no ta un karchi ku un hende, si bo no ta un kompania, bo por boek e komo un donashon, bo por kumpra, e preis un tiki altu, esei ta e modalidat di fundraising. Pero un anochi interesante, do Ramfis bo ta bisa ku nos, ami komo un persona skohé dor di pueblo, bo dia hoy nos ta salu. Kiko ke men? Mi tin ku duna un ñapa chikitu di e kontenido. Ta bai muha bo apetito un poko. Salu tin dos motibu. Bo ta usa salu pa duna kuminda smak. Pero salu tambe ta preservá kuminda. Antes na e épokanan romano, nan no tabata di salario, nan tabata pagá den salu, pasobra nan ta lora e karni di frishider, nan ta lora den salu. Te mi ta mucha, nos tabata lora karni den salu pa konserv'é. Konserv'é. Ke men salu ta un konservativo, e ta na e kuminda smak. Ki ora ku nos topa polítikonan, sea esun ku bira parlamentario òf gobièrnu, òf gobernante, òf kualke posishon den e gobièrnu ei, nos mester tin smak. E tin ku laga nos atras ku smak di mas. E no por laga nos atras ku smak di nada. E tin ku otro kos ku salu ta hasi. Ora bo kome hopi salu, ki bo ta haña? Sed. Sed di kiko? Awa puro. E mester duna nos e awa puro. Anto e nan ta bira e ròl ku nos gobernantenan no a komprendé. E pueblo aki mester bira pro un gobièrnu, pro un polítiko, no kontra dje. E por tin un label malu di esun ke tin ku keda den, pasobra esun e mes ta sòru ku un ferkou di kaya no bira pulmonia. Mas ku esei mi ku sa awor. Ok. Bo tin ku tei 12 di yüni. Mi tei. Rafi, ki tin di bèrdat pasobra i nos ta bibiendo shownan, por sierto, awa Lovers, ah, sin Florida. So tin hopi awa embotellá, pero hopi di nan, nan ta agregá Florida den dje. Den e kaso aki, e awa aki no tin Florida, e ta ozonifiká tambe. Ta un di e awanan, papiando di awa, ora bo salu bo ta haña set, anto Dios ta na bo e awa puru pa bebe. Den e kaso aki nos ta bibiendo e awa puru di Lovers. Bo ta sa ku na Kòrsou nos tin Aqualectra ta for di añanan 60 ta manda 1.5 miligram den kada liter di awa di Florida. M'a tende i m'a verifiká esei i tabata na Aqualectra, m'a training na Aqualectra i di un manera òf otro desishonnan den e kompania ei no ta wòrdu tumá basiá riba bo karakter, bo integridat. E ta wòrdu tumá basiá riba loke ta kombiní un direktor. Anto sabiendo ku e ta peligrosísimo pa pa salud di hende, sabiendo esei, tòg e ta pone su su karakter, su spiritu, su konsiensia di ser sekundario, anto bini esnan tambe pa hasi loke ta kombiní. Sí, Ben Whiteman dijo, e ta kere ku pueblo tin ku sigui en Florida den den e awa di Aqualectra. So nan, algo ku na Aruba no tin. Algu ku na Hulanda for di añanan 70 tampoko no tin. Bo sa Gerrit ku na Aruba e nan a prueba ku felia nan stop e fluor den awa di web, e dentadura, e kalidat di e dentadura di e pueblo a bai a bai durante. No, akinan despues 50 aña e minister tabata bisa poko dia ku tin awe un rapòrt ku ta indiká ku 93% dje pais tin problema ku nan dentadura. Awor, si bo ta dunando fluoride for di añanan 60 atraves di awa di Aqualectra, 1.5 miligram pa kada liter, ta haña dosis di fluoride, esaki nan ki fluoride ta yuda. I tin otro kos di fluoride ku hopi no sa. E ta un veneno. Nan a konta bo na Aruba, aha, na Aruba, 92% tur hende ke haña kanser, met name keelkanser, Tin di haber. a biba na San Nicolas. Bo sa dikon? E refineria ku ta einan, ku yama Lago antes, fe aña 1905, Lago despues a bira Coastal, despues a bira El Paso, despues a bira Valero, ta usa masha tantu fluoride pa laba e boilersnan. Despues nan ta blasa den aire. Korekto. Ramfis, mi sa si bo sa, mi sa si bo ta ronda Kòrsou e tempu ei, pero asina ki e proyekto Sambil a kuminsá. Wak. Awor mas ku nunka, un sentro komersial di nivel mundial manera abo merese. E Sentro Komersial Sambil ta un di e proyektonan di konstrukshon mas ambisioso di Gabinete Schotten pa Kòrsou. Lo duna trabou na miles di yunan di Kòrsou. Na momento ku Sentro Komersial Sambil inaugurá su portanan otro aña òktober, esaki lo konta ku mas di 200.000 tienda i tambe restaurant kaminda Kòrsou nunka no a konosé. Awor mas ku nunka un trabou pa nos yunan di Kòrsou ku e mega proyekto aki, Sentro Komersial Sambil. Asina tur cosa sta. Si, mi ta wak e wou. Un soño. Mi ta pasa dilanti tur ora, ora mi ta bai banda abou. Bo ta yega anochi? No, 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 mi ta ayer anochi tambe mi por ta Olga Tañón. Mi sa, mi sa. Nada? Gran combo. No, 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 mi sa, mi. Bo a tin e mucha yongnan kantikanan, pero tin gran combo. Ko di di ayera? Di aña setenta. Tampoco? Nada? Ravis, mester sali goso rato si. Shelo, bo ta bai wak kuater artista awe duna un performance. Si, e issue no ta kla, mi ta hasta barata, pasobra mi a keda mas. José Alberto El Canario, tambe. Alberto Barros. Mi conoce casi tur, mi wak no mas bia caba. Pero e weekend aki mi tumba cu mi ta bai prepara mi mes pa e cos importante di Dios. Correcto. E preparacion cu mi ta habi e preparacion spiritual. Pa mi por crece. E momento ei loke Dios ke pa mi crece. Anto dia 28 tambe cu mi tin mi mesun cos. Aruba ta gringo sa, masha dushi, pero bo sa no tin un sambi. No, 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 Sa berde? no, no, no. Ke men, awe mi ta sinti mi cu nos a, nos a, nos a surpasa, nos a score. Nos a score den algo. Nos a score den algo, anto. Aruba, Aruba ta yen shopping mall grandi, Si. South Beach nan ki ta yen, pero San, mi conoce Sambil di Caracas, masha bon men. Si, mi no conoce esun di di Coro of di Tin ocho, tin ocho, Paraguaná. tin ocho. Nan tin na Barquisimeto, nan tin na Paraguaná, nan tin na Caracas. Cuanto tienda e tin capacidad pa cuanto tienda cu nan ta Aki nan 170. Feliz dia. Ta basta. 170 a habri anteayer a habri den soft opening 40, fin di luna aki ta habri 35 mas, asina ei Pa e ta todo. bai yena. Nos ta haciendo un centro comercial ta habri. Kua ta esun shopping ku mas ku ta mas serka di dje na Kòrsou? Sa ku ta ainda? No, nos no tin, No tin, no? nos no tin algu di e grandura. Dje tamaño, dje magnitud ei no tin. Indoor? No, nos no tin. Aruba tampoko tin. No, dje, dje, dje tamaño no. Kere mi, un ta, un ta, un ta rob mi ke rob e, mi amigu Rampi. Solamente mi ke bisa tur nos dushi hendenan di Aruba ku tin un sambil na Kòrsou, anytime ku bosan ke book un vuelo, bosan ta welcome na Kòrsou. Poko poko tur e tiendanan ta bai abriendo, Nine West, nos a weta tambe, kua mas, Gap, nos a weta, Bershka ta biniendo, Zara, un di e tiendanan mas grandi di Zara, 2200 vierkante meter shònan. Nos a weta Lovers ku su tienda nèt dilanti di e sine, for di ayera Cinemark ta habrí, stoelnan ta shake, Rafi. Bo ta wak e pelikula Fast and Furious? Bo meta kere bo ta Toretto. So e auto bo ta sintié den e stoel, shònan. Anto asina aki Café Barista, nos koffie. Tin move, tin movie sa. Si, 1400 stoel, seis sala. 1400 stoel, ke men, Korekto. ke men por Seis duna, sala. por duna, por duna, por nan bisa Charlie den por, por si, tur kos den. Mi sa si nan ta bai permiti e kos. Si bo tin booking di movies un tras di otro. No, pero ban torna hasi, mi ke men di poko lugarnan ku tin ku bo duna un, un charla, ku bo duna un konferensha, ta karu. Bo tende prijs di Santa Barbara nan ki ta karu. Bon, tu idea pa nan no. Shonan, Sambil ta bri, awe un dia mas, horario ta dies or pa nuebe or di anochi. Pabia un dia mas, pabia no Kòrsou, pabia no bosnan. E tin e tin un kòrda ku mi ta wak ku e ku sa tempu e infrastruktura. Minister di infrastruktura. Si, kòrda ku mi ta wak e preokupá, kana rònt ta pasá, anto asina bida ta no. Den tur kos ku bo hinka bo mihó, bo por saka nada otro ku no ta mihó. Korekto. Dus pabien ta bosan. Korekto. I mi tin ku atmití, Charles Cooper tabata ta un di ministernan den mi gabinete ku a hinka man ku skouder tras di e Hopi proyekto esfuerso, aki. hopi esfuerso. Ora na momento ku nos a sinta na aprel 2011 ku señor Freddy Cohen, djenanan tur kos a keda spin riba zeta. Si. E giernan tabata tin e Si. zeta adekuá pa kosnan a kar. Mi ta kòrda ku asta despues ku gobièrnu baha a bin un grupito di Sí, promé kos ku nan hasi ta bai kuestioná bouwvergunning, nan a bai buska bouwvergunning, no, pero ya, kumesa ta asina bo tin ora hendenan ku nos wòrdu skohe dor di pueblo. Korekto, korekto. Asina, pero ya, esei ta Kòrsou. Kòrsou ta un pais ku un instabilidat polítiko ku den historia nos a konosé semper ku hendenan ku diripiente ku e poder Ta ku e poder, anto ora nan ku e poder, nan ta bini ku frustrashon, egoismo, egosentrismo, fe ora nan no tin parti ke kos. Ma komand'é ku e minister di ekonomia awor aki ta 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 papia den su senonan ku ojalá Sambil frakasá. Fe ora bo tin tipo di hendenan asini ta goberná bo pais, partido politikonan ku ta hombu dor ku tabata ta nada ku nan tabata tin di aber kuné, nan ta bring'é, nan ta wanta permitnan. Vergunningnan ta wòrdu retené, mi ta bisa ya, e pais aki no ta bon si. Bo sa Gerrit, ta p'esei gobernashon komo bo immune system ta indiká i ta reflehá e kos di mas duidelijk den e gobièrnu aki i mas otro otro gobièrnu den pasado. Niun gobièrnu ta preokupá ku motibu pakiko el a bin. Motibu pakiko un gobièrnu a bin ta pa uni nos pueblo. Nos pueblo fei promé ku aña 69, 69 i despues nunka no a uni. Unímicamente, un pueblo mester uni, ongeacht cultura, cabei, rasa, cuminda, e mester uni pasobra e ta un pueblo. Kòrsou mester bira mucho mas ku djis un bandera òf nacionalidad. Kòrsou ta e frente di mar di nos tur. Kòrsou ta e alimento di nos tur dia di nos. Ora. Kunst a mustra mi kua ta e solushon. Kua ta e solushon? Ate. Reforma. Reforma. Ora un gobièrnu komprondé ku el a bin pa uni un pueblo, e union di e pueblo ei ta vense kualke otro opstákulo. Bo ta ripará ku ménos hasiendo ménos esfuerso, usando òf gastando ménos plaka, nos ta logra muchu mas. Kòrsou tin biaha mi sa mi konosé pueblo hopi bon, mi mama ku mi tata ta djaki, mi mes a nase na Aruba, mi ta bin Kòrsou tur aña, mi train tur kompania, mi konosé e pueblo trahadó hopi bon. I tur hende bisa, Kon mi kòrda elefantenan? Bo bai un sirko, bo yega un sirko, i smarta mi por sòl ken lea, i mira señor tiger den su houla, señor leon den su houla, asta e makakonan den su houla, e palu ku ta borotonan den su houla. E animal mas poderoso ku tin, ku yama elefante, ta keda pafó, pafó trankil asina aki, ku un kadena fini mará na pata di sèntimeter. E kadena ta ku kandal un stupi. E tin forsa pa lanta su pia, su pata, bai te stupi. E elefante por disidí si e sirko ta sigui e anochi sí òf nò. Bo no ta mira elefante hasié. Bo no ta mira hasié. Nunka bo no ta mira hasié. Ta pará sin hostilidat einan mes. Dikon? Pasobra dia tabata un baby elefante, su pia tabata dies sentimeter, nan ta tene mesun kadena ei mara ku pia. Ki ora ku e rebeliá nan ta dale? Nan ta bati ba biña kinan komo esklabo di sirko, bo ta muri komo esklabo di sirko. Na dada di tante ei, ku apesar ku su kurpa a krese bira humongous, e mente keda muchu chikitu. E tin ku djis sinti un kos ta ferferá mi pia ei, e no ta bai nunka minda. Nos pueblo no ta realisá ku si e no uni, nunka e ta bira manera un elefante. Un pueblo ta supou di run un gobièrnu i no andersom. P'esei ta skohé, pero e ta uní. Anto e motibu di un gobièrnu ta pa uni pueblo. Lidernan no a bin pa dividí. Pero awor ki awor ki bo ta papiando di lidernan skohé pa goberná e pais, akinan na Kòrsou nos tin all except that. P'esei mester reforma. P'esei nunka, na Aruba tambe, p'esei nunka mas por pasa. Na Aruba, pió, na Aruba tin un gobièrnu awor ku wòrdu skohí dor di trampa, tramposidat, manipulashon. Pero e mesunnan ta kohe ke bebaha, awe awe ta hasi uso ya mi ta e kaba. Ke men bo tin chèns di kaba ku ekonomia finansiero. Nos ta ora mo Aruba su debe eksterno wòrdu ta men negen. Ke men di kos 91 sènt di kada florin ta pa paga Ta debe. hipoteka. Hoeveel ta? Pero nos ta bayendo den mesun direkshon, ha. Proyekto di hospital nobo ta bai kosta mas di lokual el a wòrdu presupuestá. Ke tu bai e minister bisa ik zit binnen de begroting. No ta bèrdat. Fe ora bo tin un claim di paga di 100.000 dòler pa dia, pa kada dia ku bo no entregá Bala Zeidam e tereno manera e mester tine pa e traha e hospital, tin un claim. Awor, ki bo ta bisando mi? Ku bo ta tin un claim presupuestá? Ke men bo ta binnen de begroting. I papiando di claim, tin un claim ei, no? Polanco, e radio. Radio, si. E tin ku rektifiká. Tur dia di nobo ta sali ta bati MFK, Gerrit Schotte, nan a kue awor Sheldry Osepa komo víktima. Sheldry Osepa yiba nan dilanti, ayera mester rektifiká shona. Pabien Sheldry, bo a buta un punto tras di historia, ta basta ku difamashon, ta basta ku blasfemia, bo ta habri mic pa hende papia tur dia di nobo skati kos ku no ta basá riba ni reportahenan, periodistanan ku no ta hasi ni verifikashon, nan ta verifiká si e lokual ku nan ta bai papia òf nan ta bisa ta basá riba bèrdat. Si a nan no, si nan no tin dos source konfiabel, nan no ta bai ku e notisia. Mester tin dos source konfiabel. Pero ya, ora bo ta biba pa destruí, ta asina tardi òf trempan e realidat i bèrdatnan ta yega. 5000 florin kada dia te un máksimo di 100.000 florin si Radio Direct no rektifiká e difamashonnan den direkshon di meester Sheldry Osepa, eks minister plenipotensiario den gabinete Schotte. Pabien, bo a buta un punto, bo a hiba nan dilanti, baga. Nan tin ku paga e gastunan, nan tin ku rektifiká, anto tin un but tambe pa kada dia ku nan no rektifiká. Hopi bon. Osea, papiando di esei, ami ke hasi uso di esaki, ku di grote papia, dia 28 di yüni mi tin mi ta invitá tur Kòrsou. Pay per view, eh? Pay per view. Juist. Nos ta tin poko problema ku no tin kapasidat di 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 call center nan aki, pero nos ta bin ku otro kos ku un di nos propio pay per view por hasta kibra e record di e record di Viewers. di di viewers. I Mas ku Festival di Tumba? Mas ku Tumba. Nos ta bai p'esei. Nos ta bai p'esei na Aruba, Kòrsou, Boneiru i Hulanda. Korekto. Mi ke invitá Kòrsou kana riba awa. Motibu komo deno, e motibu pakiko bo ta riba awa ta pasobra bo ta den boto. Si bo no bota riba awa, ki mishi bo den boto? Ki mishi bo den un boto di amargura, di depresividat, di insertidumbre, di ansiedat, di angustia? 83% di e pueblo aki no ta felis. E mesun manera ku bo a drenta den un boto, Ta yuda bo sali. Si no tenta den via porte, kon ora bo sali den via porte? Nos ta dje bezig ku estando den boto, nos ta bringa kontra e kosnan ku nos estadia den boto ta kousa nos, ku nos ta lubida kon pa sali for di boto. Pero pa nos sali for di boto no ta problema, bo tin kanda riba awa. Ta dos kos, dos kos ta stroba nos sali for di boto i kuminsá kanda riba awa. Dos mesun kos a hinka nos den boto. Bon, un ta debe. Nos pueblo tambe ta debe di kada florin ke ta gana 78 sènt. Nos tin debe legítimo, un kas, nos debe mas tantu debe ilegítimo. Hendenan ta fia plaka pa bai fakansi bin bèk pagando pa pasado, pa kos ta pasa. Ora bo ta un debe, bo ta un mankaron, bo ta un esklabo. Bo ta den bondage. Bo no por kita e trabou pasobra sino kon bo ta paga bo debe. Bo ta den un matrimonio ku no ta bai ni dilanti ni pa tras. Bo no por sali for di e pasobra bo ta perde plaka òf bo tin ku paga plaka. Bo ta bai sierto kaminda ku ta bo ta biba di gana. Esei ta un bondage ku tin ku ta un generashon, un maldishon generashonal di añas pa añas, di generashon pa generashon. Dia 28, djadumingu anochi, ami ta bai siña bo, ta bai siña Kòrsou, ta bai siña tur e simpatisantenan di MFK kon den seis luna, mi ta ripití, den seis luna bo ta kaba ku tur bo debe. Ama hasié. Hendenan ku ama yuda hasié. Den mi ta papia ku un individuo so. Mi ta papia ku e famia, mi ta papia ku e kompania, mi ta papia ku e pais, e pais Kòrsou. Den seis luna. I por ki un pais aki banda ta hasié? Ki un pais no leu di akinan ta hasié? Anto mi konosé personanan ku hasié i bo tambe konosé personalmente. E yama Luiz Ignacio Lula da Silva. Ten un a biba na Brasil. Nan ta debe nan ta debe 180 billion, te men di un unu ku nuebe nul. Awe nan ta fia Hulanda, ya Alemania, fia IMF, Portugal, plaka. Paso un homber di Dios a ripará ku 3000 aña pasá kaba Dios ta den diskushon kon bo ta hasié. Bin dia 28 mi ta garantisá bo ku mi ta siña bo den seis luna ongeacht kon grandi bo debe ta. Bo ta biba un bida sin debe. Ami no ta debe banco ku nada. Mi no ta debe niun hende. Mi ta liber. Mi ta liber, mi ta liber di bèrdat. Mi no ta kana mankarona. Ingeniero Ramfis Colvin Shona, 12 di yüni awor den World Trade Center, orador principal di Movemento Futuro Kòrsou su fundraising gala dinner, pero dia 28 di yüni riba pay per view. Kuantu ora? Bay shete or te dies or. Tres ora largu, Ramfis Colvin ku un programa special i e mes a kabina na un yapi kiko ta lokual su propuesta ta bai ta den kuadro di tur e situashonnan ferfelu ku nos ta biba den nos pais. I Ramfis Colvin ta un persona ku ta bezig ku ta train diferente kompanianan durante aña den aña afó, no solamente na Kòrsou pero rònt rònt mundu ku presensia dunando su kontribushon pa e mihó mundu. Pero awe nos ta kina den nos programa Un Mihó Kòrsou Ami ta ta gradesí posibel. hopi na Kòrsou. Kòrsou ta perdon, un profeta ku no a shine muchu den su mesun pais. Kòrsou trahami, Kòrsou manufakturami. Bosnan ainda ta bezig ta konstruimi. Mas den tur hende na Kòrsou, mas nan bezig konosé mi loke mi ta hasi. Di Kòrsou nan nan a inventá, nan a konosé mi na Merka, na Venezuela, na Brasil, na Macedonia, Israel, aña pasá mi bai China via Kòrsou, pasobra un hende ke ta bin China. Dus bo por imaginá bo ku mi debe Kòrsou mas ke ta esei. Pero nos ta duna e yunan di tera semper nos ta duna nan kaminda pa kana. Anto den e kaso di Ramfis, mama ku papa ta djaki, ba nase na isla ruman Aruba, pero di mes bo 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 wortelnan ta bini for di e dushi isla ku yama Kòrsou. Anto nos ta biba den armonia i pas ku otro. Ta p'esei awe rubiano por hasi. Tin ora mi ta bisa por ta lokual nos di Kòrsou no por hasi na Aruba, en todo kaso nos ta permití rubianonan sigur hasi na Kòrsou. I mi ta kere poko poko ta asina ki nos tin ku kombibí ku otro. Awe ku e Antias Hulandes no ta eksistí mas, si tin un kos ku nos tin ku hasi ta zòrg ku nos en todo kaso tin bon relashon ku otro na tur nivel. I mi ta kere un di e poko kosnan ku Yeshua Jes a hasi den bo gobièrnu ta trese e rubiano ku di Kòrsou mas uní ku nunka. Nos ta risibí radionan, nos tin kontakto, nos ta wak den nos kushina, nos ta wak den nos kushina. Asina mester ta. Apesar ku e gobièrnunan di awe ku tin Aruba no ta esun ideal pa e tipo di union. Bon ya, bo mesa. Nos tin nos pensamentu politiconan, shonnan. Minuut na bay laga nos, Ramfis. Awe un bia mas, un mihó Kòrsou ta posibel, shonnan, pero mester bini reforma. Para hòrtamentu di asiento, skohe bo promé minister a base di voto popular. Bai asina leu ku nos a skohe tambe nos parlamentarionan a base di voto popular. Shona Ravis un pabien, danki un bia mas. Kòrda wak un manera yega na Vandis kumpra bo ticket pa awenochi. Mi ta tene bo kana ku bo den e arena pasobra awenochi Shona nos ta gosa Cresta te ayera den e bus di Radio Mas ei. Nos a wete ta wak, ta wak, ta wak. Ora Gilberto Santa Rosa kuminsá kanta di ripiente su wowonan a kuminsá lombra ora e kantikanan konosí ayá a kuminsá zona. Shonnan, nos a dispidí akinanan. Nos te awe te sinku or di atardi speshalmente pa abo ku a keda di bin buska bo lòtnan reservá. Paga nan pa bo ta den wega, shonnan. 27 di augustus awor, dos SUV nobo nobo i nos ta dispidí ku e spòt ku ta pasando na Radio Mas 99.7. Felis dia, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, outo òf den bosan kuna di trabou. Felis meinta, te Aurora. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.